Bonjour tout le monde, moi c'est Benji64, je m'appelle Benji64, ouais. Aujourd'hui on se retrouve pour jouer à Brawl Stars. Première vidéo, donc ça va être un peu peut-être nul, mais bon, on va voir. Donc aujourd'hui, je vais un peu expliquer, genre, je suis nouveau sur YouTube. C'est ma première vidéo, puis... J'espère que vous allez bien. Là. Fait que, on va jouer à Brawl Stars, on va faire un opening un peu pour le nouvel an. On est en 2022. On espère avoir une meilleure année que 2021. Et désolé si je commence, puis c'est presque comme la fin des vacances. Ou pour vous, peut-être la fin des vacances, mais bon. Donc, on va commencer tout de suite. C'est parti, go! Donc, je vais jouer B800. Let's go, my boy! Putain, il est trop sick, là. Il faut que je mette. Oh, ouais, il est trop nice. Son col, il est éclaté. Ah bon. C'est nice. Ok, bon, on continue avec la grosse boîte. Gratuite, là. Allez, go. 3. Oh, ok, bon, j'ai rien. Boîte. Rien, petite boîte. Qu'est-ce que je fais? Ok. Je l'ai dans la petite boîte. Oh, let's go! Let's go! J'ai pas. Yes! Maintenant j'ai toutes les CP. Ouh! Ah oui, attends, j'ai oublié de vous montrer toutes mes brawlers avec du Pam. J'ai Colette, j'ai Stu, j'ai Mr. Je fais juste regarder. Ouais, Chrome, je l'ai mis. Voilà, Belle, Nani, Squeak, Bartaba, Colonel Medor, Brock, Elisa, Béa, Dynamite, Surge, Tick, Nita, Corbrac, Shelly, Ash, Jessie, Polly, Bull, Arcade, Colt, Gaël, Penny, Carl, Rosa, Griff, Daryl, Frankbourg, Poco, Ricochet, Jackie, Billy, Léon et Buzz, puis le costaud. Ok, qu'est-ce que je fais? Ah, ok, ouais, maintenant je peux acheter une méchante reine comme. Cool. Let's go, my boy! Yes! Oh, en plus, dans une petite boîte, que cette chance, man. Ok, go, on continue. Oh, et puis en passant, j'ai pas de gadget et de pouvoir store à ouvrir, fait que si j'ai un clignotant, je sors que j'ai un bol. Allez, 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 allez! Oh là, je veux quelque chose, moi! Bon, bon. J'ai rien. Je parle, là, fait que c'est correct. Si j'ai juste celle-là, je suis bien content. C'est évidemment que ça serait mieux avec quelqu'un d'autre, là, mais. Non, mais c'est nul! Allez, allez, hop, bon. Oui, puis en passant, joyeux Noël en retard, là, puis bon nouvel an. Ouais, je sais pas ce que j'ai rien, j'ai Pam, c'est cool. Allez, allez. Ah, du beurre de jeton, let's go. Brawl ici, pas grand. Continue, Brawl. Non, rien. Après, je vais maxer une personne, là. Il n'y a pas une personne qui doit là. Bon, ben, il n'y a plus de petites boîtes. C'est. Attends, je l'ai dans le son précédent. Il n'y en a plus, là. Non, dans le son précédent, il y a juste des grosses boîtes. Puis là-dedans, méga boîte, argent, puis pour les boîtes, ben c'est cool ça. Ouch. Ok, fait que grosse boîte, c'est parti les boys. Allez, allez. Allez, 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 allez. Allez. Oh, j'ai rien. C'est pas tant. Allez, encore. Non, rien. Spot. Rien. Encore. Non. Ça n'a rien, c'est ça.
Dedans, please, please. Oh, mais bro, ça gosse ça. Ça gosse. Allez, please. Yes! C'est qui? Ouh, let's go, j'ai pris chromatique. Nice. Yes! Fait que là, oh, oh mon dieu, fait que là, il me reste juste les mythiques. Puis les légendaires. Bro, let's go. Let's go. Puis il me reste encore full à ouvrir. Ben, pas trop, là, mais beaucoup. Yes, allez, on continue. Oh, j'ai eu loup, j'en crois pas. Mon dieu, j'ai eu loup qui parle. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Oh, merci, mon dieu. Oh, c'est cool, fait qu'au moins j'ai mis 2 brawlers, c'est vraiment nice. On continue, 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 continue. Allez, please. Quelque chose d'autre. Ça m'en a un peu trop, hein. Non, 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 vraiment assez. Non, pour de vrai. Pour de vrai, c'est correct, là. C'est bien assez, man. Oh my god. Bro, mais là, par contre, je spam, mais j'ai peur. Bro, j'ai eu loup, let's go. Oh, et puis mon objectif là, de la vidéo, c'était avoir soit un brawler, puis si ça l'est, au moins avoir Pam. Ben, j'ai eu Pam, mais loup. Ok, c'est bien mieux. Allez, on continue, on continue, on continue, on continue. C'est long, c'est rien. C'est poche. C'est poche, très poche. Une grosse boîte. Bro, ça gosse. Ok, on continue. Allez, on continue encore. Boum. Oh, 2, c'est nul ça. Oh, c'est nul, nul, nul. Dans les grosses boîtes, s'il vous plaît. Grosse boîte. Grosse boîte. Allez. Ah, j'ai eu des trucs pour Pam. Je vais même pas maintenant. Écoute, encore pour moi, de mon pas, j'en veux plus. Ok, j'en veux encore, mais. Please. Mais bro, mais ça casse. Oh, il y a une boîte. Si. Oh, je savais même pas. J'avais même pas vu. Oh, je pensais que je clignotais parce que j'ai comme cligné mes yeux. Ça gosse. Please, me. Bon, là j'en ai 41 et 39. Oh, puis je vais avoir sûrement rien dans le mécobot. Oh, allez. 5 000. Oh, c'est poche. Non, c'est nul, c'est nul, c'est nul, c'est nul. Encore 5. Ok, quand il va en avoir 5, je suis devant le reste. Non, je peux dans le porte-à-porte. Je me suis noté. Encore, bro, mais ça casse. Puis j'ai rien, le beau. Que ça. Les 5. Bro, ok. Je vais rien avoir d'autre là. Pourquoi ça? Ok, ça se met à quoi? Je comprends rien. Mais pas 5. 5 encore? Mais ça gosse là par contre. Allez, 5. Ah wow. 5 encore. Allez, 5. Parce qu'on met le mécopo. Je suis pas lié. 51. 1. On fait ça là. 5. Mais pourquoi? Je m'en fous d'avoir full de pièces. Une 358, c'est pas beaucoup, là, mais. Oh. Qu'est-ce que je suis en train de faire? Oh mon dieu. Oh, come on. What? Boîte, allez. Ah, quoi? Quoi? Bro, c'est impossible. Oh, c'est fini déjà. Il me reste 2 mégaboîtes. Mais j'ai rien. J'ai plus de boîte carrément. Je donne ça qui? Je donne ça. Dernier. Oh, oui, merci, c'est la dernière. Oh, let's go. Oh. C'est qui? Let's go, Mortis. Yes. Ah, merci.
Oh. Oh, merci. Oh mon dieu. Yes. Yes. J'en croyais plus, là. J'étais genre, merde. J'ai plus rien. Qu'est-ce qu'il y a dans le shop, là? Il y a le costume de Mortis, I guess. Oh, let's go, my boy. Mortis haute forme. Yes. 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 Yes, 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 yes. Maintenant, on va donner nos... c'est quoi déjà le nom, là? Les packs là, d'émoticônes. Ça, ça. Allez, go. Oh, j'ai eu un chrome. Let's go, j'ai eu un chrome. Ah, puis j'ai deux à Nani. Let's go. Ok, ouais, ça va être Nani, c'est... Ben, c'est correct, là. J'en ai un chrome. Let's go, let's go, let's go, let's go. Oh, ici, ok. Oh, Mr. M par tabac. Puis Pumpkin. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Yes. Ok, maintenant il faut juste que je max. Ça c'est mieux. Mortis, bouge Mortis, Mortis, Mortis. C'est Mortis. Grom. Yo. Trop nice. Nani, j'en ai deux nouveaux. Oh, j'en avais déjà un. Oh non. Ben j'en ai plus. C'est bien mieux. T'es là. C'est quoi? Qu'est-ce que je vais faire? Un peu squeak. Barre tabac. Il y en a un. Quoi, genre il pleure? Oh, bah cool. Qu'est-ce que je dis? Brockman, je l'aime pas, Brockman. Je l'aime pas. Est-ce que les autres que j'ai eu, genre Nani? Shelly, j'aime pas. Oh, non. C'est qui que j'ai eu après? Non, je sais même plus. J'ai eu. Non, je sais même plus. Est-ce que j'en ai eu d'autres? Non. Je sais même pas. Je sais même pas. Là-bas, je sais pas. Pas qui j'ai eu. Mais bon. Primo Punch. Lancement débloqué. Fait que le brawler obtient un premier emplacement au niveau pouvoir 10. Tu préfères des objets pour fabriquer les équipements. Fabriquer vos équipements. Ils ont tous 3 niveaux. Récupérer. Essayez de fabriquer votre premier équipement. Voici les objets dont vous avez besoin. Ferraille, 80. Jetons d'équipement. Récupérer. Fabriquez votre premier équipement. Ben, je peux-tu amener à... Oh, il me laisse juste lui. C'est gossant, mais ok, là. Fabriquer, ben, ok, ça, je suis obligée. Okay. Récupérer plus de ferraille et de jetons d'équipement dans des boîtes blanches. Quoi? Et non! Ou le magasin du club. Oh, j'aurais dû les ouvrir après. Oh, je savais pas. Oh, ça gosse, ça. Oh non. Je savais pas. Ok, à tout le monde. Oh, c'est beau, c'est nice. Oh, je savais pas, moi. C'est gossant. Mais je savais pas. Ok. Bon, ben, merci d'avoir écouté cette première vidéo de ma chaîne. Et on a quand même eu de trop bons brawlers, là. Fait que à la prochaine. Ciao.